Manjarai kom sai khimati police atum amithang sai cheklem bo mahut inut shantunu terang ari dengpen hele ki thi kenep dunwang. Lakha Kresir Kep Dhansari constituency pen Songwe candidate Aljan Pator nomination aloke jogda. Sarjeng Ingtiaphan Korkanthi constituency Indian National Congress mati thi hekpen INC party a hinben tangthong karni. Nele Abirta thanbang Sonro Singh Rongpi Aphangsi Biswanath Karbi live kelangwer kaching honara do anaphan kardom nang pajireklo kardom tangna pini arsik jitlapan Sodak Abirta nonang tonpan arjikta Manjarai kom sai khimati police atum amithang sai cheklem bo mahut inut shantunu terang ari dengpen hele ki thi kenep dunwang. Manjarai kom sai khiatum amithang sai cheklem bo mahut Indrajit Phurasa alang litum porphai isira minute pholom Abirta longsi flying squad cheklem bo mahut longni rahi thipen penang ang kahelo jilang so arong along ihumagari venue car registration number AS01EJ9158 mate AS0EC Sirkep EC Phonerkep driver Shantanu Terang alang libang Helekithi 132 pistol mate Pharo Isira Thomkep Rahini pistol jilang so habit nat warkang choramat Kajui Lopusi Arjulongsi DSP headquarter pen Manja checkpost Abirta PC Manja Naga checkpost along check-in padosi Bangso Agari Nebdun pen Arju persiksi driver a bang chekhan lo lapen Jilang so adimalong an pali dun pen ehele endamlo. Lapen hele amuta mupho anlong ponlo. Kaching na nga bangamen shantanu terang apomen horen terang kidodim difurong pang bongpusi pang thekpon. Manja pen momita timungpi report Biswanath Karbi live. tangna pini adun tho Abirta non puthorang tonpen langita Lakha Kresir Kep Dhansari constituency pen Songwe candidate Aljan Pator nomination aloke jogda. Patumi aru acheklo niphai inkoira isi arni Lakha Kresir Kep Dhansari constituency pen Songwe candidate Aljan Pator ningkan surihingi ra inkoira hini Karbi Anglong Autonomous Council election upon nomination alo jogda. Labangso nomination aloke jogda malong alang liphan aning kachet he aradatum ongdong armu chipaklang dun si alir alon chipidun. Alang li Aljan Pator pherangke ang no kaningje alam arjupon sana. Dimana bangke Aljan Pator lapulo lapen non nomination dan litum phailai lo lapen nang hailo pulon te latum long lok kadok kabe angke na ceca lapen la chota kalilang angko lai litum non boreng war side det pen long le pota pen kadang lok kithir thi pen kadang lok lapen towar mail lang kadang lok la ke dhonsri arong rat ke tok anu do andame ni si celang pon thipbo pusinal litum radang non lithan pajemi damlo nang likon abut long ji nili bangke penang abut bangke hide abut bangke nili long pon ji la pen ning che thepo atheman non nang litum ta theglong lo lapen anso si non nilitum ke claim ka dam non ni do desang si pina chhumre son si moni haide ta angko anso si chhumri thupo lapen voda bang ke nili haide ji avoda bang ke nili chelong be ji Daldali pen Pradeep Rongpha report Biswanath Karbi live. tangna pini adun tho Abirta non puthorang tonpen langita Sarjeng Ingtiaphan Korkanthi constituency Indian National Congress mati thi hekpen INC party a hinben tangthong karni. Lakha Krepli Korkanthi constituency Indian National Congress Party a songpen Sarjeng Ingtiaphan Dokmuka Korkanthi Indian National Congress Party a sai hemalong Manpeng Chipi Ponsi Alir Alon Chipi Ponsi Korkanthi Mandal Congress Committee a hinpen ingthum arni pon tanglo. Assam Pradesh Congress Committee lapen
Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen a constituency tinta kachipati ponji abang hubang phia tumaphan amen pangdak pontanglo. Lasonsi Lakha Krepli Korkanthi Constituency Indian National Congress Party ahin pen ke Sarjing Ingtia Phansi ticket mate non kewang bom MAC election of Harman Indian National Congress Party asong pen ke chipate ponji aphan chetoy dunlu. Lasonsi Korkanthi Mandal Congress Committee ahin pen patirpi ponsi Korkanthi Constituency pen Indian National Congress asong pen chipate ponji abangphu Sarjing Ingtia Phan Korkanthi Constituency arlo along ticket nangki pipon thek laki nilitum Korkanthi arat ningching sampon lopusi Korkanthi Constituency arat aning arong chipi ponsi Assam Pradesh Congress Committee lapen Karbi Anglong District Congress Committee atumaphan choropon. Kia ke hai phan tiket nang ipike ko kan tiara tu ma bham piklu busi mathalo athe upiloma pulotang te la dak ke kidam tang ning kan trip ho congress ai party atum council nang chari desta kor kan tia hawar pengke congress ai candidate ke haidunde sitame non phong la ning kan phong mok bjp atum kor kan tiara phan ke lang ke pangkre em dokok pustame em ta mit hanga sai chichi ne pin kor kan thi arada sor situ paksi ake hai raju tisu panstame non kan pomong iem pachudun lo wal pita labang so BJP party dhoro malam ke pathi pena joy ni amat korkan thia hawara ki dukelak chini ne towara we kijuna lang ave school ahem misen ave ladak korkan thia hawara long kacharli aphai we ki mitum nang bat piklo ladak sakuria we inut baheni do pastame amit hanga ja kongmen sikelong tangka poisa ke en ben sikelong lasi sarjeng ingtia ke hai non congress ai party pe nang toy ke korkan thiara da tuma bhami piklo athe hailo polo tang te alang li akesar ason thot korkan thiara phanai honji la pen korkan thiaman men si haidun ko posi korkan thia ki sung alam an bang alang li chini pame ko kana ning che thedo so sa ni fan ko ni ma Fangsi nili FPCC lapen KDCC tumpan thanks lo jeni li pandak country pen tiket nang ipo engke non ko ba non nili daga jingsi la mane mesi election chapate du si non tum ke jingsi lang pot non ko ba nili da sam protect la sita non ko ba ya por do lang pot tum klem bam body bom lang pot aku cepat hai manjiba tu nili patap tengi non tengi sonte li Senzi puson si cetek long bom, kesimbo ti sini bom. Dan nanti nilita perang nilipu dak MLA harokat MLA dohut banta nili ini pun dak wang bom dak tek long bom je halas wating nin sinon ata kongres tu manche dut tip long bom. Dasar nang lagi uwi kimi bensin nang non kerja dunik pola si uwi kimi atum apan haidet nang likon kecilan kun konjin kelang dalam tang ketini kai ma uwi kimi tum nolom ketek tum da dolo chali the do na son chali tum dolo si apang si tum youth tum first itum uwi kimi tum first major problem ke hello employment lesi employment of thak si nili bang si mane importance NG%. Dokmuka Penruka Sen Crew report Biswanath Karbi live. Tang de pini prime time Abirta la anpen si kang tonik lo. Kadog we phanta kurwang thula pen dome thakme.